Нам улууһугар Нам Коммунтеплоэнерго акционернай уопсастыба сыллааҕы үлэтин түмүгэ таҕыста. Ону тэҥэ саҥа объектар үлэҕэ киирдилэр. Сергей Дьяконов салгыыр. Энергетиктэр күннэрин бэлиэтии Нам Коммунтеплоэнерго акционернай общество ааһан иһэр сыллааҕы түмүк тэрээһинин ыытта. Ол курдук бу сыл устата ыытыллыбыт үлэлэр ситиһиилэрэ ыалдьыттарга сиһилии сырдатыллынна. Нам селобут иһигэр 123 миллионнаах үлэ оҥоһулунна, трасса тардылынна, үс улахан кэтиэннэрдэрбит модернизация бардылар. Бу тэрилтэ сүрдээх үчүгэйдик оттон быһылгы үлэлээн кэллилэр. Туох баар биһиги подрядчиктары барытын тон сөбүгэр бириэмэтин оҥорон объегы туттардылар диэн үөрэбит. Бу күн сүрүн бэлиэ түгэнинэн Намнааҕы педагогическай колледж саҥа котельнайа, үһүс квартальнай котельнайга саҥа туруоруллубут оборудованиелар уонна сир анныттан уу хачайдыыр водозабор үөрүүлээх быһыыга-майгыга үлэҕэ киириитэ буолла. Тэрээһин бүтүүтэ сыл түмүгүнэн бэйэлэрин ордук көрдөрбүт үлэһиттэри эҕэрдэ тыллаах наҕараадалаатылар. Сергей Дьяконов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.